Vamos a empezar engrasando el molde a utilizar apto para microondas. Le voy a poner un huevo, una cucharada de aceite, voy a poner una pizca de sal, bato, le añado 2 cucharadas de harina de avena o puede ser almendras, una pizca de polvo de hornear y voy a llevar a un recipiente. Y va a estar en el microondas 1,5 minutos. Y esto lo puedes hacer como un pan normal, le puedes tostar también.